sa. Gupkhiat ka hi nungsang, gupkhiat ka hi nungsang, ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang, ka Honpa minin ka vanglian. Gennei kei a ding inn nuampi, gennei kei a ding inn nuampi, gupkhiat ka hi nungsang. Tua tawntung ka om ding hi, tawntung om ding hi, gupkhiat ka hi, gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang, gupkhiat ka hi nungsang, ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang, ka Honpa minin ka vanglian. Gennei kitel teci panna, gennei kitel teci panna, gupkhiat ka hi nungsang. Beisa launa le uplahna, launa le uplahna, gupkhiat ka hi nung, gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang, gupkhiat ka hi nungsang, ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang, ka Honpa minin ka vanglian ding. Gennei kei a ding inn nuampi, gennei kei a ding inn nuampi, gupkhiat ka hi nungsang. Tua tawntung ka om ding hi, tawntung ka om ding hi, gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang, gupkhiat ka hi nungsang, ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang, ka Honpa minin ka vanglian. Gupkhiat ka hi nungsang, gupkhiat ka hi nungsang, gupkhiat ka hi nungsang, ama min tawh vanglian ding. Gupkhiat ka hi nungsang, ka Honpa minin ka vanglian ding. I nuntak sung tawntungah gupkhiat ka hi nungsang cih la sa zo den ni biak Pasian thupha hong pia hen. Tuna Pasian hehpihna thupha cih la tawh zong suak ni maw. Khut beng ni, khut beng ni, khut beng ni. Pasian hong hehpihna, kei kiang hong tun theihna, hong tun theihna, ka kilawm lungpi hong neihna, bang hang hiam thei zo keng. Vantung a om kote biak Topa aw, nangman Topa tuzan tawntung ihmut nuam takin nong ihmutsak thei khit ciangin Topa tuni na Sabbath ni nuamte nuam takin hong zangsak thei na hih man nangma tung lungdam kong ko hi. Hih hun sungah kong paipih ka mawhkhialhna khempeuh mawhmaina hong pia masa ta in. Tun ka hunte uh ka kipan ta uh hi. Topa hih hun sungah pat a laizang a tawp dong nuam takin hong gualzawhpih ding ut in Topa Jesu min suan thu kong ngen hi. Hong san vanglian kong biak uh Topa aw. Happy Sabbath. Happy Sabbath guai, na giate kiang kinusia tulla. Topa hoih sia ci mate. Na vekpi na kimaitai na Happy Sabbath na kici dih vo guai, i giate kiangah. I Topa hong itna hang bek hi maw tuni na eite kikhop theihna tua ahih manin Happy Sabbath ci na maitai sa na kinusia ziazia dih ni. I lawmte hong tung nai lo zong om in ah, chairman dingte zong hong tung nai lo hi kha in cin tua ahih manin ah ken hun hong la to suak ning in ah. Tuni hunte ban a zom to ni in. Lai Siangtho thubulphuh simna hong nei phot ning maw? Johan a lian 16 a neu 33. Hehpihna tawh media te in ah Johan a lian 16 a neu 33 hong suaksak kul lai vekpi in ah simkhawm ngeingai ni aw. Tua khit tak ciangin ah Mission News hong kiginsak dingin ah nau nuam maw, na kiging hen la. Tuna i vekpi in ah media te hong suaksak leh tuni i Lai Siangtho thubulphuh simna nei khawm dih ni. Johan a lian 16 a neu 33. Simkhawm ni maw le guai, khat, nih, thum. Keimah tawh na hong kipawlna uh hangin lungnopna na neih theih nadingun hih thu a hong gen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin keimah in leitung nate zo khin ka hih manin lungnuamin om un, a ci hi. I Topa kammal a sim mimal kim khat ciat Topa in eite tan ding thupha hong pia ta hen. Tuna Mission News hong gensak dingin ah Lian Ang Nuam a sam hi ni in ah, tua khit tak ciangin lapawl tawh Topa in phatna hong neisak dingin ah Silikutsi Humselte, amau pen kinak gin mahmah in ah, a lasak ding uh zan ni ciang bang kikum to ziahziah uh hi in mate. Tua amau kigin teng amau sam hi ni in ah, tua khit tak ciangin ah, i hunte, gamdang a om tangthu, gamdang a i sanggamta ding apna le sumpi apna te zomto suak ni in ah, tua apna neisak dingin ah nau nuam in ah hong zom suak hen la. Sumpi hong donsak dingin ah Asia te maw, ya nungakte, Lia Sian Nu le Tang Sian Muan a cial hi ni in ah, tuna i hunte kei hong dingding nawn lo in ah, Mission News hong gen ding a, tua khit tak ciangin ah sumpi donna le lapawl sakna hong kizom ding a, tua khit tak ciangin ah sumpi apte le a teu teng khempeuh samto ding hi hang. Tuna nau nuam sam ni le guai, Topa a gamdang a om tangthu zaksak nading maw? Happy Sabbath ci-in a vekpi vang no sim masa ing. Tukal Mission News sim ding a thu, gen ding a thu pen a simhuai laibu cih thu hi. I sanggamnu South Korea Eugene i tangthu hi. Kipan pah ni. Eugene pen kum 9 a phak ciangin ah a nu'n laibu sim ding khat pia hi. Hih lai tampi sim khin ahih manin a nu in hih lai zong sim in ci-in a sawl hi. Korea le Mangpau zong sim to thei kawmkawm hi teh ci-in a sawl hi. Hih laibu hoih hi lo maw ci-in ah a simnopna a pulak hi. Tua laibu pen Khazih kiangah zotna hi-in Ellen G. White i lai-at khat hi. Tua ciangin a sim laibu pen Korea lai tawh kigelhte bek ahih manin Korea tawh kigelh laibu lo sim lo a simnopna lungsim a nei nai kei hi. Ahi zongin a nu in Mangpau tawh kigelh laibute zong sim dingin a hanthawn hi. A sang paina mawtaw sungah lai simin hun mawk veisak lo a, tua bang bek tham lo in ah hun awng a ngah simin ah lai simna in a zang hi. Manglai tawh kigelh laibute a sim hamsa lua ahih manin Manglai tawh kigelh laibute a sim nuam nai kei hi. Korea tawh kigelh laibute ahih leh sim nopsa ahih manin nipi kal khat in ah bu khat ta sim dingin a khensat hi. Manglai a sim khempeuh a theih zawh loh hangin ah, laibu simna lungsim tawh a nuam a sa veve hi. Tui kiphum ding hong lunggulhna lianpi nei a, thuman thutak theihnopna lungsim a lian semsem hi. Ni khat a nu kiangah, "Nu, kei tui kiphum nuam hing," ci-in hong gen in ah, a nu in nuihsan in ah, "Na gol ciang," ci-in a dawng kik hi. Korea gamah naupang pen kum 13 a phak ciangin ah tui kiphum thei pan hi. Tua ngaihsutna nei ahih manin ah Eugene in zong thumang takin ah, "Aw leh," ci-in a mang pah hi. Hun teng pai toto in ah a beisa mah bangin ah Sabbath nite nisial, Sabbath nisim hong kikhawm in ah, a kikhop pen bang a le, Topa Pasian tawh kizopna lunggulh a nei hi lo in ah Pathfinder Club ah kihel nuamsa mahmah in ah, kimawlna tuamtuamte nuam a sak manin a kihel hi. Tua khit hun teng paipai in ah kum 9 phak lai in ah tui kiphum dingin ah, a lungsim, a lunggulhna teng kiam semsem in ah, tua pen a kikholhpihte Christian upna nei lo ahih manin a lawmte huzap zong hi thei ding hi. Khatvei kikhawm dinga a lawmte zawn thei zel a, tua bangin a zot ciangin a lawmten zui nuam lo uh hi. Biakinn ah kikhop ding zawnzawn thei zel hi. A zawnzawn thei zel hi. Pasian om takpi mah hiam ci-in ah ngaihsutna khawng a nei hi. Kum 16 a phak ciangin ah Pasian thugenna mun khatah kipia in hanthotna kigennate ah va kihel hi. Kipumpiak in tua bangin Pasian nasepna ah kihel khak manin lungkim mahmah hi. A lawmte zawn in ah laihawm tuamtuam hawm kawikawi in ah mi zawn cihte ah kihel thei uh hi. Tua bangin Pasian nasepna ah kihelna ah kihelna tungtawnin missionary khat tawh kimu kha hi. Tua missionary tawh thungetkhopna a nei zel uh hi. Tua bangin thungetkhopna, thu ngenkhawm hi mah taleh Eugene pen a lungkimna hong nei nai lo hi. Ahi hangin tua lai a hawmnate a mi a sapnate uh, tuate thungai ding takpi in hong pai uh ciangah a lungkim mahmah hi. A sungah upna thak nei, upna thak a ngah thei hi. Hunte hong bei toto in ah, ni khat guah hong zu ziahziah in ah, guah zuk a khawl nading thu a nget leh, thu a nget khit phet in ah guah hong zu nawn lo takpi. Lamdang sa mahmah Pasian thugenna, Pasian in ka thungetna hong ngai ei ve maw ci-in Topa sungah khamuanna thak a nei hi. Eugene in SDA sang panin lai kingei khat hi mah taleh tu-in SDA sangah a kah zom hi. Hih sangah khukdin thunget khop pawi ci-in kipawlna khat nei uh a, Friday nitak simin ah kikhawm un thunget khopna nei uh hi. Khazih kiangah zawtna laibu a ngah kik hi. Nidang bangin nipi kal khat sungin a zo kei hi. A lawmte tawh simkhop ding a thukim uh a, Friday ni simin ah hawkpi khat ta sim dingin a khensat uh hi. Eugene pen Khazih kiangah zawtna cih laibu a sim ciangin ah lungnopna le lungnopna thak a ngah kik thei hi. Hih pen Eugene in kum 9 panin ah a sim khat laibu hi-in ah, zaknop sa mahmah in ah a sim kikkik nuam hi. Hih laibu in a nuncia khel a, a sim khit ciangin i tampi vei tak a sim nuam kik hi. Topa hong pai kik takpi ding hi ci-in lametna nei a, hih laibu simna tungtawnin nunna thak Topa tungah a kipia in tui kipum ding a khensat hi. Eugene in Hanbuk Samyok Academy ah sangkah in a om a, tu quarter Sabbath 13na sumpi in Korea gamah kipuak dinga gym tuamtuam kimawlna innpi pawlpi nasepna huh dingin center khat kilam ding hi. Tu quarter mission news zak ding tua teng hente lungdam. Ei guai, home cell paw. Sikhu sim home cell. Tulaitak cin a lunat tam pian hiam ah. A kikhawm tulaitak zong tam lo nai lo maw. Ahi zongin ah hong pai lai ding om in sin. Ai thei bangin lang lem di, lep kician zong om lo maw. Ina, tuitak ciangin ah, ai thei bangin sa nung ei, karaoke tawh. Sianu tegel in zong hong muh thei leu sin. Hum Sial Min tawh. Nu Vungte innkuan teng hong pai lai uh guai. Kitam lo nai kei e. Siliku Ching Hum Sial pen lasak ding kiging lua in ah, ka teltel vua le la dawng nga bang hi in, hoih ka sak penpen uh zan nitak a khensat cih dan hi in ah. Hello, hello. Ka gam sung uh kisia zo ta. Topa aw, hong damsak in aw. Hong damsak in, ka dam ding uh. Hong honkhia in, ka him ding uh. Bang dang hi kei a dam ding. Topa aw, nangmah na hi zaw. Ka khutte uh a liam zo ta. Hong tuam dam in, ka dam ding uh. Hong lawng in, na damna khut in. Hong damsak in, ka dam ding uh. Hong honkhia in, ka him ding uh. Bang dang hi kei ka damna ding. Topa aw, nangmah na hi zaw. I nuntak zia kingaihsun ni. Topa angah kipia ve ni. Jesu lo damna a om kei. Jesu a hoih mai. gam i lei a dam nadingin saksiam ta kei le ung Topa in a minthan nadingin latsak ta hen aw. Sumpite ap ni. Itna le hehpihna tawh kidim a ka nuntakna hong cingkem Topa, nangmah in kal khat sung tawntung sepna bawlnate pan gualzawhnate hong pia in Pa aw, tuni na Sabbath ni siangtho a ko unau tawmkhatte Topa nong kaihtuah manin na tungah lungdam thu hong puak ung. Pa aw, hih tu laitakin Topa nangma gam le lei a din ka kidon uh sumpite Topa, cihtak tak kei leh nangmah in hong zekpih inla Pa aw, gamdang a om ka sanggamte uh a uh a panpih zo ding in nangman hong zekpih la thupha nong piaksak ding utin hih ka sumpite uh ka Topa Jesu min suangin na khut kuang muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Aw kihual tak le lam a hoih mahmah tawh Pasian min phatna hong neihsak Silikhu Ching Hum Selte tungah nakpite na lungdam hang. Tuni hunte ban a zom ni in ah naupangte khan kikhenna hisak ni in naupangte a ban ban in ah na paikhia unla, no hong sai dingte sia siamate mah kipsak suak ni in ah siamate in zong hehpihna tawh naupangte mun na lakpih un cih tuang thum ning in. Lesen U Ham teng makaihsak dingin ah Pa Cing Suan Sang hi in, kuang ding dih hiam thei khang in ah Pa Cing Suan Sang hong ding in cin, i vekpi na mate lesen hun a paito suak pah nei guai. Hello, hello. Okay. Happy Sabbath. Pa Cing Suan Sang hong ding zeza ni in ah, kigin het lopi in ah lesen hun ngah kik ka hih man lungdam mahmah ing in. Hi in ah hong kisim maw hi tam maw, ahih kei leng koici tam maw cin khat veivei ngaihsun e. A hun tun ciang kigen zatzat thei zel in ah, hi thei le bel mailam ah lesente in ah i makaih thei kei dia lem kei ding leh, a hun lapi in ah gen lehang, kilesen pen bang hiam cih leh thupi mahmah, thuk mahmah in ah kiging sinsen leng pen thupi e. Hi in ah, a hun awng na peuh bang ci dia, i hih ziau ciang a, a deihzah dia khum lo ka cihna maw. Hi in ah, ahi zongin ah, Topa hehpihna tawh devotion kibawl zel in tua takah lesson kimakai, kisim zel in ah tua tengin ah tampi tak huh ci ni maw. Okay. Tuni pen kikup ding tam mahmah in cin, i ngaihsutna tampi tak genkhia ding manin ah, no i ngaihsutna pen hong genkhia ding. Tua tungtawn ah i lesson i hong hilh bang hiam cih ah i kikum khawm ding maw. Tua hi le guai, tuni pen dotna tawh paito ciatciat pen ni in ah, thu gen kawm ding dong zel ni in ah. Kua dong ni hiam cih leh. Okay, Pa Cin. Hih biakinn nong kikhopna pen, na innkuante in ah, biakinn kikhawm buang aw ci zen te, Sabbath ni tung ci a, ana dan a hong sawl, ut lo pipi hong sawl maw, ahih kei leh nang utna tawh Pasian bia ding a biakinn hong pai nei a? Biakinn sung ka tunna pen kei le ka upna le ka lametna maw, ka muanna tawh a tunga pai hi. Nang i utna, nang i utna maw, ke hong kisawl ka cih tua a deihna maw, hong kisawl le nang i utna tawh na paina maw? Kei i utna. Okay, lungdam e. Ka deih in ah, biakinn nong paina pen, hih biakinn nong tunna pen, kuamah i hong sawl hi lo in ah, nang ut na hih ciang a, nang i deihtelna tawh biakinn hong tung na hi ve maw? A man tek dia guai. Tuni ana lel pipi a, ka zi in ah biakinn pai in ci a hong sawl in ah, ka pai loh phamawh, pai tua hang a pai hing. Ahih kei leh, ka pa in ah biakinn pai in ci a hong sawl lai ci a kei pai hing ci a. Ana lel a pai i om na le tuni biakinn a pai pawl om het kei ni mate. Kum cingsa vive i hih khit nak leh, utna ei deihtelna tawh biakinn a kipai hi. Tua mah bangin ah tuni zong pen i sin ding thului in ah, ei i deihtelna a sia a pha mate. Tua tawh kisai gen ding hi hang. Lai Siangtho sungah kamsangnu in bang ci hiam, kamsangnu genna sungah, Kidona Lianpi laibu sungah, Lai Siangtho i hong hilh nop a bulpi pen in ah kidona lianpi hi ci. Tua kidona lianpi pen Pasian le Satan i kidona hi in ah, tua tungtawn in ah kizom pen tu kal a i sin ding i lesson pen bang ci, deihtelna, itna le Pasian i hong gelsakna, Pasian i hong lamlahna. Free will, love, God's providence. Nang deihtelna tawh a sia a pha. Ahi na. Ahi zongin nai gen mah bangin tua kidona lianpi sung hong pian, tua kidona lianpi hong pianna pen bang hong hi leuleu? Nang i deihtelna hong hi leuleu. I telsiamna guai. Kidona lianpi Lai Siangtho hong hilh nop khempeuh pen kidona lianpi hi na, tua pen Satan le Pasian a kidona. Tua sungah nang i deihtelna tungtawna nang Pasian lamah pang ding maw, Satan lamah pang ding cih pen nang i deihtelna tungtawna nang tua kidona sungah kihelkhai zen na hi ve. Tua hi ciangin ah hih kidona lianpi hong pianna zong pen deihtelna hi in ah, ahi zongin tua deihtelna pen i phawk dingah Pasian hong itna hi. Mate, tua tegel pen tuni-in ah gen kop ding hi hang. Pasian in hong it ahih manin deihtelna hong pia hi. Deihtelna hong pia ahih manin bangci, kidona lianpi hong piang a, mawhna sungah kilut hi. Tua teng a sin kop ding hi ve. Tua hi ciangah mihing khat le khat i muhna kibang lo in ah, pawlkhat in ah bangci, Khristian sungah Pasian lamlahna tawh kisai muhzia kibang lo hi. Mi kim khat in Pasian in ama vangliatna zangin a ut bangbang sem hi. Amah in tawntung nunna a ngah ding hong telin, tawntunga a mangthang ding zong aman hong sehkhol hi. Tua pen tuni i buaipih ding tua thulu hi mawk ahi ve. Pasian in ah deihtelna hong pia ci napi in ah, ahi zongin bangci, mi kim khat in ah Pasian in ah gupna a ngah ding le ngah lo ding na khempeuh aman sehsa nei hi. Tua hi ciangah tua pen a man hiam man lo hiam, Lai Siangtho in koi dan a hong hilh hiam? Tua Lai Siangtho le Lai Siangtho pen i vekpi a telkhia dih ve maw. Tua hi manin ah thupi mahmah, nak thupi mahmah i ciangah hih pen deihtaka i ngaihsut kei le guai, deihtelna pen khat veivei a hoih lo lamah kizangkhial thei ciangah maw. Tua hi manin ah hih Pasian in ah ei pen hong sehkhol takpi hiam? Nuntak tawntungna a ngah dingin ah Pa Pak Sing pen a suah ma-in ah ka sehkholhsa hi. Bangbang ahi zongin a nungta zongin ah amah pen gup ngah dingah ka sehsa ahih manin amah pen kuaman nial thei lo ding hi, gupna ngah ding hi. Ahi zongin ah Sia Muan Sang pen a neu tungah kipan, a suah kipanin ah hell sungah a tung dingin ah ka sehsa hi. Tua ahih manin ah amah pen bangbang a hoih a nungta zongin vangam tung thei lo ding hi. Tua upna nih hong ka kiukiu ahi ve Khristian sungah. Hih Pentecostal te i founder pipa John Wesley in bangci hiam cih leh neu lai-in ah, nu, mawhna a kici bang hiam ci-in ah a nu a dot takteh nu in ah, mawhna a kici cih pen bangci, sia le pha khen theihna nang i deihtelna hong susia a, Pasian tawh hong kigamlasak thu le la khat peuhpeuh pen mawhna hi ci. I telsiamna guai, mawhna hi cih pen bangci, John Wesley nu in ah, sia le pha theihna deihtelna tungtawn a Pasian tawh hong kigamlasak thu le la khat peuhpeuh pen mawhna hi ci. I sang siam deuh guai. Na ngaihsutna, na deihtelna pen bangci, Pasian tawh hong kigamlasak bangzah tan a thu hoih mah hen aw. Ahi na guai. Nang i hamphat nading zong hi man teh, sum ngah nading, ahi hang a thu hoih mahmah hi vo nang a ding a. Ahi hang tua in ah nang i deihtelna tungtawn Pasian tawh a kigamlasak, Pasian deihna ahi kei nak le tua pen bangci, mawhna hi ci. Tua pen i phawk ding pen thupi mahmah maw. Tua ahih manin ah tuni i gen dingin ah, dena i gen mah bangin Pasian in ah tawntung nuntakna a ngah ding le hell khuk sungah tung ding mi sehkholhsa a nei hiam cih pen a tomin a kikum ding hi hang. Monday ni a pai, Sunday ni a pai pa ni guai. A vanglian eite Pasian ci-in ah hih Sunday ni ah Musa he mai hehpihna tawh na tawisak kila kikupna tamsak ni aw. In kei zong bel tampi kiging in ahi hang kong gengen khak le hong maisak un la ko, evangelist lam uk pawl pen thugen lam nuam kisa in ah dotna sang genna khawng kitam pai pen zaw maw. Sunday ni a bangci hiam cih leh i thulu in ah a vanglian eite Pasian, Pasian pen vanglian mahmah. A vangliatna gen ding le hang sim zawh loh phial ding, gen zawh loh phial ding a Lai Siangtho sungah kimu. Santuipi panin ah, Santuipi kantanpi ei, suangpi pan tui phulsak ei. Pasian vangliatna pen gen zawh ding hi lo. Tua ahih manin ah pastor khat in bangci hiam cih leh Pasian vanglian mahmah ahih kei leh mihingte pawlkhat in ah Pasian pen vangliatna tawh kidim ahih manin amah in ah mihingte tungah a ut bangbang in ah ukna, thusaina, vangliatna nei hi ci. Lawmte gen dan in ah, na mo in ah bang hong puak ahi a mo ken a cih leh vangliatna, ukzawhna, minthanna a cih dan a. Mawte, a monu pen gilo sa lo mahmah ahih ciangin ka monu in ah vangliatna, minthanna teng pua hi, mo ken tua hi ci. Ahi zongin ah tua tawh kibang lo Pasian i vangliatna pen tuate hi lo in ah nang le kei tungah amah in ah a vangliatna kiciangtan lo, ama septheihna kiciangtan lo. Mimal khat a gen dih leng pen Pasian pen vanglian lua hi, tua kia in tua sepsak hi, ci a kipan ei mimal nuntakna tampi tak om ding hi. Khangno pastor khat in bang ci hiam cih leh, a thuhilhna khat ah, Pasian in ah ukzawhna tawh kidim hi. Tua ahih manin ah na khempeuh tungah amah in ah ukna nei hi ci-in ah thu a hilh tak ciangin ah, khangnote khat hong dingto in ah, "Eh, siapa, tua ahih leh Pasian in ah ukzawhna, vangliatnate ei tungah nei a, tua bang a na khempeuh ama deih bang a sem zenzen ahih leh, ka uino a sih pen Pasian in ah a sihsak hi ve maw?" ci-in ah a dot takteh, i lesson a simten tel ni in ah, bang ci a le guai, pastor pa in ah, khangno pa in ah, "Ei, tua pen ngaihsun kha mah ing. Ahi zongin ah, kei na ngai lecin maw, ka pi a sih ding in ah, ka pi a sih ma in ah ka ui hong si hi. Tua ahih manin ah ka ui hong sih tak ciang ka it mahmah, ka ui hong sih takteh kei dah mahmah. Ahi zongin ah tua ka ui hong si a ka dah mahmah pen ka pi hong sih tak ciangin ah dah zaw kan ka hih manin tua ka ui a sih lai-in ka dahna pen bangci, ken sin khin ta ka hih ciangin Topa in ah tua dingin hong kigingkholsak hi. Aman tua ding mu ahih manin ah ka ui i sihna pen aman tua dingin ah phal hi." Cihnopna khat veivei i gensa mah bangin ah, i pu Zomite zatzat mate, i sih tak ciangin ah Pasian in laitansa hi, Pasian in ah a sehkholh ni tung ta ahih manin ah a si ding mah hi hang, Pasian i vangliatna kuamah in ah khel thei lo ding hi, amah vanglian hi ci-in ah khat veivei pen tua kammal ahi zongin ah i lungsim sungah tua upna pen hong pai thei ci ni maw. Pasian in ah i sih ding khawng amah hong laitansa hi kici thei maimai e. Tua hi leh guai, tua tawh kisai Pasian in ah na khempeuh tua dan a i nuntakna sungah sehkholhsa nei maw? A dawng nuam i om dia guai. Pasian in a sehkholh mah maw, koi dan ahi tam? Kei zong a tel lo hi ngei guai, kikum dih ni. Siapi pawl hong dawng dih vo guai. Pasian in ah na nuntakna sungah tua ci ding, tua ci ding hi teh ci-a ciangtan sitset in ah tua ding a aman na nuntakna pen hong gelsak sitset maw? Sia Muan Sang dawnsak dih uh lawm. A pa Mung in dawng nuam maw? Ok. Lai Siangtho a zah in maw dawng thei kei ning in, tua khanglui ngeina le ei menmen a thei cihte ciang khat tawh hong dawng hi leng. Pasian in laitansa tawh ci ni ci lehang, laitansa ci lehang Pasian in hih dan a piang dingin gelsak hi, laitanna ci dan khat a, a khiatna om ahih manin ah, lesson danin na pai ni ci lehang. Laitan, Pasian laitansa hi lo maw? Tua ciang a, Pasian i sih ding pen laitan lo in ah, khatvei tektek, khatvei tektek si ding a Pasian in ah hong mukhol khin. Ahi zongin ah tua ni-in si ding cih pen bel, ei nuntakna tawh hong mukhol khin cihna khat in ah lai lesson in hong genna khat phawk veng in ah. Tua tak ciangin ah laitan cih pen Pasian in sehkholhsa, tua ni-in si ta o, nang tua pen gamta inla, mite adingin, hih na nuntakna hoih lo khempeuh pen mite adingin na tenkhansa hi hen o, ci dan a Pasian hong laitan hi lo hi. Ci dan in tel thei diam? Ok, a dang a dawng nuam i om lai uh guai, thupi peuhmah hi. Hih tawh kisai pen ka gengen kei bang ka bulphuh phadiak maw. Ei pawl sungah na ngai leu cin pen, Pasian i sehkholh hun tungta, cingta ahih man kuaman nial thei lo kici den kei. Siate, makai pawlkhat in zong ci. Ei sungah bel tua dan om sam kei in ah, ahi hang ei pawl in tua letkhan ngiat lo maw. Letkhan ngiat lo, tu tungah i lesson ah hong pa sitset lian in ah ka lungdam phadiak. Bang hang cih leh ei pawl in sehsa om lo. Sehsa hi leh Pasian in deihtel theihna hong pia nawn lo suak ding. Tua ciang Pasian i deihna hi leh pen mihingte siat ding deih ngiat lo. Tun hih lesson sungah a pai tawpna, a paragraph tawpna zong na en leu cin tua leh kigual suk maw. Pasian in ah sehsa nei lo. Ahi hangin ah ei deihtel man a, deihtelna hong piak nunga lesson pana la kik leng, deihtelna hong piakna pana en a hoih lo tel i cia tua lak pana siatna hong tung bek hi in ah, nunga gentehna ka gen dan a, ganhing i neknek tak cia ganhing lungsim i paitoh dan a, Pasian in tua ding deih lo mate, tua ahihna le tua khit ciang, sigalna khat ka paina khat ah, sia khat in ah thu ngen in ah, ei sung pana pen sensa hi in ah, tua khat in zong thu genna bangman ka sak vet loh pen, Topa aw, a mawhna na maisak in cih thu nget tua kammal pen i kidop mahmah ding kisam e maw. Ei kiangah tua kammal zat theih ding dinmun hi lo. Bang hang cih leh misisa thu ngetsak a Topa tung mawh thum thei ding en kinei ngiat lo maw. tua ahihnate a thakin ah hong phawksak phapha nuam ing. I lesson in tu tunga tu kal mahmah lim gen phadiakin tua maw. Kei bang ka bulphuh ah ka gen mahmah ci ni in ah Pasian in ah sehsang nei ngiat lo hi cih khan maw. Ok. Pasian in bel na khempeuh gelkholhsa nei ahih hang nang i nuntakna sungah program lian a gentehna i program a en ewe nei hi ve maw. Ewe hun ah Nu Nem in ah sum hunpi ah, sumpi donna thu ngen ding hi. Lamakai ding tua tuate hi ci a i program pen tua dan a mihingte sehna. Tua hi ciangah tua dan a Pasian in ah nang i nuntakna sungah tua program pen ong la lo. Ong la hi leh nang i date telna om nawn lo ding. Na ut a na ut kei zong a Nu Nem in ah sum a don kul ta, sumpi ap kul ta. Tua ahih manin ah date telna ong pia cih khit nungsang pen Pasian i program nang i nuntakna sungah tua hunte na si ding hi, tua ci dingte cih aman ong gel lo. Amah i gelna pen a hoih vive. Ahih hang en i telna tungtawn a ei Pasian i gel loh pipi ah piang thei, a hoih lo lam piang thei mate. Hi in ah Pasian in ah Adam le Eve kiangah singgah ne kei in ci a aman a nek loh ding a hoih pen gen napi. Ahi zongin ah Eve in ah ong telna tungtawn in mawhna ong lut mate. Tua bel tampi gen sut nawn kei ni in ah DM Khenla in ah Adventist te i mi minthang mahmah hun masa lai a, amah pen preacher mi minthang mahmah hi ve. Thu a genna le Adventist sungah a thugen pen kisang ziazia, khanglo ziazia, min a thugen pen nopcih ta nopsa, zang nopsa. Amah zong siam kisa lua, a tawpna tak ciangin a bang ci, ehe, hih mawk peuhmah Adventist message gen kei leng leitungah hih sangin ah kei minthang zaw ding ka hi ve maw ci in ah, tua ngaihsutna, Satan i ngaihsutna, amah le amah hihna ong kisak takte bang ci, ama deihtelna tungtawn in ah Adventist message genna pan a tawmtawm a ong kiamkiam in ah thu dang ong gen. Adventist message ahi lote ong gengen a tawpna bang ci, Ellen G. White kamsangnu nangawn ong langpang, a langpan a laibu tampi tak at zihziah tu dong om lai. Adventist te man kei, kamsangnu man kei ci a ong at, a tawpna bang ci hiam cih leh a sih ma-in ah phawk veve in ah a laikhakna, kei ka hih leh kikhel thei nawn keng. Ka lungsim sungah Kha Siangtho in taisan ta cih a kikhel thei nawn keng, ka kilehkik thei nawn keng. Tua ahih manin ah hih bangin ah ka nung ong zui kei un ci in ah a tawpna lai khat na khak veve hi. Ka cihnopna, hih bangin ah Pasian mi tampi tak a zat tak ciangin ah amau i deihtelna mah tawh amau Pasian nusia thei, amau i deihtelna mah tawh Pasian zong kik thei. Tua ahih manin ah DM Khenra in ah bang ci, Adventist message a gen lo tak ciangin ah ama deihtelna tawh amah leitung lam ong pai in ah tawpna hih ciang ong tung ci ni maw. Hi in ah amah Adventist tawh ong kikhen ta. Ka gen nop in, i nuntakna sungah pen ei deihtelna. Sunday ni a i lesson sinna bang om hiam cih leh Late a lian 8 a neu 14na, 11na pan 14na sungah, ka mi Israel-te in ah ka thu ngai lo ahih manin amau i ut bangin ah ka khah khong vet hi. Tua ciang Pasian in ah bang ci, Israel mite in ah a thu ngai nuam lo, mang nuam lo ahih manin ah amau i ut bangin ah khah khong vet. Tua pen Pasian i phalna hi lo, mang nuam lo teitei ciangah, aw, tua bang ahih leh no utna hi, no teelna hi, Pasian aana tawh zang lo mate. Ka thu ong mang uh hi leh bang ci, a galte uh ka zawhpih ding hi ci. Tua ahih manin ah hih takah Sunday ni sungah Pasian in ah na khempeuh tungah vangliatna nei hi. Ahi zongin tua ama i vangliatna pen nang i deihtelna aman tua vangliatna tawh ong khawn thu lo hi ci khat mate. Tua ken ong khup ning ei. A gen nuam i om na leh guai, Sunday ni tawh kisai. Gen ziahziah vo maw, i vekpi a i lesson a vekpi a tua teng tawh a buai to dih lel hang e. Deihtel theihna tawh kisai pen, tu leh sawltak Paul a leh khuavak in kap in ah, amah pen Christian te bawlsia ding a ve mate. Amah kiangah deihtel theihna om lo hi tam, tua pen Pasian i sap ci ni maw. Amah kap tuk e, amah ut zong hi lo, amah Christian te bawlsia ding hi zaw. In a hang Pasian in sam e maw, amah deihtel theihna om lo tawh kibang. In tua pen bangci dan a nong gen thei tam, tua khit tak ciang a kei zak ngei khat ah hih theory nam nih om in ah, monkey theory le dog theory ci a. In ah monkey theory cih tak ciang a zawng hi in ah, zawngte pen a note pen in ah, a pite in ci ni maw, a pite in pom lo hi ve maw, pom lo in ah a tate in ah a pom zawh tantan tonpihpih ahi ve. Ahi hang a dog theory tak ciang a dog, uinote pen amau ut thawh, ut le ut lo tawh kisai lo, a pite in tuah ziauziau e. A kilamdang na, zawng pen amau a pom zawh tantan a nu tawh kizom ahi ve. Ahi hang a ui leuleu tak ciang a pen amau ut le ut lo tawh kisai lo, a pite in ci ni, pen deihtelna pha lo maw? Deihtelna pha lo tawh ci, hih ziauziau. Tua pen ei pawlte sandan le ei koici dan a, tua tawh kisai a tel gen thei om tam, ei pawlte sandan koi dan hi zaw hiam cih khat maw? Deihtel theihna, pawl a leuleu pen deihtel theihna om lo tawh kibang, a bangci dan hiam cih. Kei a ding don, ken tua dotna dong nuam ing, dong thei nuam vua leh. Okay, good question mahmah hi. Tua dotna pen om zelzel ci ni maw, om zelzel. Tua ahih manin ah ei lakah tua tawh kisai no i sanna na hi zongin ah, mi hong genna tung panin na zak uh hi zongin, no i sanna a gen nuam i om dia guai? Tua Sia Lian Tawng hong dotna tawh kisai Paul a vai ci ni maw. Tampi tak Lai Siangtho sungah gen ding tam lua. Pasian in a deihtelna hong pia kei a cih, cih theihna ding zong tampi tak om ahi ve. Bang hang ding a Paul i ate pawl maw? Bang hang cih leh amah i deihtelna om lo. Khuavak in tan ahih ciang ut e ut kei ta leh lungdamna thu gen ding a kisawl hi maw. A hang tua tegel topic, i topic tawm khat, tua mun ang kilamdang ding maw, tua khat a gen nuam i om leh hong pang ni. Ken tawm khat hong gen ning in ah, a dangte zong na gen zel un la mate. Dena Muansa hong gen a masa pen in ah khat ka behlap nop ah bang om hiam cih leh, a hun hong tung ta mate. Gentehna in ah siluang khat om in ah, tua pen kihopih kei, minsial kei, khat veivei teh Adventist vai lo i cih hang a, mimal khat in ah za in teh, thei in teh i cihna hi lo in ah lungkimna khat a a kigen ci mai ni maw. In ah kipummawhsak thei tuan lo e maw. Tua in za hen cih sang a ama i sung pan a, a van gik teng a suahkhiatna a ngaihsun ding in ah. Tua khit ciang a hun hong tung ta, sian lai tansa ci in ah, ahi hang a, a tua teng lian tawh siate khat ahi zongin ah Adventist makai khat pen i muhkhelh ding pen hi tuan lo ka cihnopna, ama a dingin ah tua a lampaina, a consequence mate, dena i seh. Adventist te i sanna pen mi khat pen a suah tunga tua kum tua zah hing hen cih dana laitan om lo. Tua i theih ngiat hi in ah, ahi hangin ah na hun hong tung ta ei i cih ciangin ah, a tua ama i Pasian i hong gelsakna hi lo in ah ama i tatna tungtawn a mate, tua danin ah positive khat a i ngaihsut kei a leh telkhelhna tampi om thei a maw. Tua khit ciangin ah, tua Sia Lian Tawng gen pen thupi sa ing. En, monkey theory le cat theory om e maw. In ah tampi takin ah bang om hiam cih leh, cat theory pen bang hiam cih leh, zawhngeu in ah a no a tuah ciang a a kam tawh pet in ah tua pen paipih kawikawi ve. A no pen bangmah panlak kul lo e maw. Amah paipih kawikawi lel in ah tua a no patauh kul lo. Ahi hang a monkey theory ciangin ah a nu pen, mate, a zawngpi pen leng kawikawi in ah tua pen a nu in ah, a nu i kawng ah a man, pom mai ve. Pom in ah kei leh amah a man ding e maw. Tua i te ha lencip in. Tua theory, ei Adventist te in ah i pianthak khit ciangin ah, monkey theory ci mai ni maw. Bang hang hiam cih leh, Pasian pen i let kisam mai maw. Amah kisa i theih, i hih theih dan a tua lo a, tua ama sunga ama itna zong hi ei, ahi hangin ah amah tawh kinaih ding kisam mate. Tua khat kizang ci mai ni. Bang hang hiam cih leh piangthak khinsa gammang tampi tak om e maw. Pasian bel hong ompih mah hi, ahi hangin ah monkey theory tawh i nuntak ding, Pasian deihtak a ahi thei za i zop ding, i gupkhiatna i ngahsak, i ngahsa i mansak loh ding, tua ka cihnopna hi e maw. Tua khit teh tua Sia Lian Tawng gen ahi, Paul in bang om hiam cih leh, election le selection om e maw. Election i cih teh hi taka pawlpi makai ding khawng i teh election ci-in ah kitel ngeingai e. Selection dan a pen Pasian in ah a zat zawk khat om e. Gentehna in ah, Jeremiah, nang na suah tung na gil, na nu gil sung panin ah kong teelsa hi ci mate. Tua khit teh Isaiah a lei mate, bang khat in ah tua a man siansuah. Tua khit teh Paul, Paul pen bang hiam cih leh amah pen Gentile te a convert zo ding a kong beel tuam se hi ci. In ah, ahi hang a Khristian te bawlsia i cih ciangin ah Paul pen Pasian langpan hi lo hi ei. Pasian a ding a deihtak a amah phatuam a ngai lua a mate, aman a Khristian te a bawlsia e, Khristian te pen aman Pasian mi sa lo, ahi hang a Jesu mahmah in a hote a tua tak pan a, aw, kei ka panna khial kai ve maw ci a amah hong kiheisiam, amah i phatuam ngaihna teng tawh, tua ma pek a tua a phatuam ngaihna teng tawh Pasian in ah amah pen a tuamtel. Tun gentehna in ah Pasian nasem mi tampi tak, a minthang tampi takte zong Pasian in a tuamtel zong om ding e maw. Mosi tuamtel e, Abraham tuamtel e, amau tel hi masa lo. Ahi hangin ah tua gupkhiatna tawh kisai lo e maw. Tua pen en gupkhiatna tawh i hih ciang a, gupkhiatna pen Pasian in ah mi khempeuh gupkhiatna a ngah ding a amah i gelkholhsa om a, ahi hangin ah tua tungtawn ah na deihtelna kisam e maw. Na deihtelna kisam. In ah Paul bang pen, amah Pasian nasem ding ahih teh a, hih pawlpi dangte dan a, nang Lai Siangtho sang kah ding ahi zong, Pasian nasem ding ahi zong, calling na ngah hiam? cih dan a kidong giap thei a ve maw. En Pasian i tuamseh a hang pen bang hang hiam cih leh amah pen Gabriel khut nuai a mipil ci mai ni, tua hun lai a pilna siamna a nei mahmah ahih manin ah Pasian in ah ama i dinmun tungtawn a Greek mite a convert zo ding a ama teel ahi ve. Tua mah bang a aman tua philosophy tawh Greek mite zo. Peter pen amah ngabeng ahih teh a hiang ama a ding a Judah mi le Gentile mi tua a Greek te lian lo mate a dang a pen Pasian amau mun tektek a zat nading a pen mi pen a guang, amah pen a gelsiam mahmah pa hi ci maw. Tua ken kei dawn theih tua ciang hi ci. Sau Kim Cing. Ok, lungdam mahmah ngei le siapa na tua Selen Tawng i hong dotna phi hong gen ci ni maw, lungkimna le. Hi na khat veivei en gup ngah nading a le hih leitung a i nuntakna sungah Pasian in ah ama khuavak a tangsak ding lungdamna thugen ding hong teelna pen tuate gel gawm kha pahpah ih ciangah tua mun ah khat veivei kiboi e maw. Tua ih ciangah Judas te pawl pen Pasian in ah leitung Lai Siangtho leitung bek a kigelhsa hi, tua ih man a tangtun kul hi cite pawl. Hi na tampi tak tua dan ah gen ni ci leng Jacob te mate a suah man ah a nau sawn ah a u in ah a nau i na sem ding hi ci a kipan tuate pen bang ci nation khat le khat amau ki-ukna hi nuntakna sungah ki-uk nading zia Pasian in ah mukhol khin didek ahih ciangah aman a muhkholhna tawh kizui ah a gen hi na. Tua khit tak ciangin ah den a Paul i bang hi leh amah in ah bang ci lungdamna thu gen ding ah a teel ngiat tuate pawl pen en ei Pasian hi lo ih ciah en a bang teel deih teel nang pen a pi bang nang tua na teel na hi a ci om thei lo. Tua pen leitung a ding hi ahih hang tua pen gupna tawh kisai lo. Gupna ngah ding pen Pasian bang ci leitung mi khempeuh hong teelsa. Tua ih ciangin ah tua pen a ni a i gawm kha khet lo ding mate. Tua khat i teel nak leh bang ci dih a Pasian a deihtelna hong pia kei cih tawh kisai buai kei ni. Pasian in ah i deihtelna tungtawn in ah hong sem hi. Tua pen gupna ngah. Tua hi dan i buaina pen theology buaina pen den tak ciangin ah den a case theology ci mate. Tua tawh kisai ken hong pianna thu hong gen ning in ah tua pan ah hong kai hi lai ve. Tua ih ciangah tua tawh kisai den te Wednesday ni ah a vekpi in ah i gen nop khempeuh kim in cin tu-in ah Monday ni pai kik zaw vat ni in ah Monday ni sungah Pasian vanglian mahmah ta leh hih theih loh pawlkhat nei hi. Guai, Pasian vanglian mahmah sep lah nei lo, misi zong thosak ei. Ahi zongin ah a sep theih loh pawlkhat om kiukiau hi ci, tua khat a gen nuam i om dia guai. Tua pen tam pai lo ding, tua Pasian in ah a sep theih lo a, a om zawh lo a, Pasian a sep theih vet loh bangte hiam? Pacin. Sep theih loh pen zuau gen thei lo ei tam bawn ci. Om lai dia guai, Pasian i sep theih loh. Nong dawng vua maw, ken tuang tam gen nawn lo ding. Den ciang i lesson thuk zaw pai nuam i ciang a Pasian sep theih loh pawlkhat. Mawhna bawl thei lo, aina zuau khem thei lo, mawhna bawl thei lo. Lesson an en leu cin a Lai Siangtho simsim le hang i hun sau deih te maw. Lesson nei te ki mania tuate en un la. Pasian pen amah le amah kikhem thei lo. Aina, tua khit tak ciangin ah aman bangci it lo, hehpih lo a om thei peuhmah lo. Bangzah ta mawh te lecin om zo lo. Ei mihingte bel tua bel baih mahmah mawte. It loh ding lam hi le bel yes. Aina, hehpih loh lam pawl yes, baih mahmah. Ahi hang Pasian a pen tua ci thei lo. Ama sep thei loh pawlkhat om hi. Tua pen Pasian hihna maw, mihingte tawh i kilamdanna. Hihna Pasian pen bangci a beisa le, a beisa hun le tu hun ah a tawntungin ah a vanglian Pasian ahi hi. Amah Alpha and Omega, a kipatna le a tawpna, amah a i vangliatna a kilahna maw. A kipat cil ah zong om ei, a tawpna zong Pasian mah tawh, Pasian tawh khawl. Tua manin ah Pasian pen a vanglian pen Pasian hi. Tua bang hi mah ta se leh ama deihna tawh kituak lo thu tampi tak zong kimu thei veve hi. Pasian vanglian mahmah. Ama i ngimna, ama deihtelna, ama i hong piak, ama i hoih, ama i gelna ci mi maw. Tua dan a aman bangci tampi tak aman ah vangliatna tawh uk, tua dan, tua dan ding a hoih tampi tak gel. Ahi zongin ah ama gel bangah a piang lo leitungah thu tampi tak om veve hi. Tuate pen bangci Pasian in ah a deihna hi loin nang i deihtelna tungtawn ah aman hong phal. Gentehna in ah Faro kumpipa a lungtang khauh lua mahmah ahih manin ah bangci Faro lungtang, a lungtang ka khauhsak hi. Ka khauhsak hi a cih tak ciangin ah pawlkhat in ah den a i kammal lakhial kik zen in ah Pasian in ah deihtelna pia lo ahih ciang aman khauhsak ngiat hi ci a la kha. Tua dan hi lo zaw in ah Pasian bangci kikhel nuam lo ahih ciang a khauh ahih ciang aman hih ci koih aw, na ut bang a nang i teelna hi khauh le lo. Aman aana tawh a lungsim pen heisak lo. Mate, i tate thu na sai thei nawn lote, kum hong cin takte na thu mang kei le bangci na deihna uh nang man loh pen hi tuan lo. Ahi hang sai thei nawn lo na hih ciang, kikhel nuam nawn lo hih ciang aw, na ngi hih dan ah hi le lo. Tua pen a last Pasian a last idea hi ta. Aman ana tawh hong hih nuam lo. Mate, tua pen i telkhial lo ding ci ni. Okay, tuna Tuesday ni pai ni maw guai i nai cing zat mawk inah. Pasian it ding, Pasian itna pen guai bang tawh kiteh thei ding tam? Hih itna lam tawh kisai guai a lunglut deuh i omna. Bang e. Pasian it ding cih tak ciang a bang pan a teh thei ding tam? Ei lam pan Pasian itna bang tawh kiteh thei ding ahi tam, tua khat dot nang dong ning ei. Ahi kei leh Pasian na itna pen nang koi bangin a lakkhia ding na hiam? Pasian lah mu thei lopi cina e. Na gamta na koi dan a gamta? A phi tam mi tak om ding mate. Mate lian 22 neu 37na sungah i theihsa hi mate. Farisai thukham hilhsia khat inah Topa thukham lakah bang lian pen hiam ci. Na lungsim khempeuh tawh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh Pasian it in, tua pen thukham a masa pen le a lian penpen ahi hi. A nihna bang ci, nang na ki-it bangin ah midangte it in. Tua ciang Pasian itna pen bang ci, Johan a lian 14 neu 15na sungah, nong it uh leh ka thupiakte na zui un. Khatna pen Pasian itna pen ama thupiakte zuihna. A nihna bang ci, nang na ki-it bangin ah midangte na it in. Tua pen bang ci Lai Siangtho sungah, Pasian a it mi in ah midangte it ding ahih manin ah, midang a it lo peuhmah in ah Pasian it ci kei hen, tua pen a thutak lo hi, a zuau mut hi ci. Tua hi ciangah Pasian itna i lahna pen bang ci, na lungsim khempeuh tawh it ding mawk ahi ve guai. Biakinn khawng pen i utna i lawm ngaihte kiang khawng lem lo i ciah biakinn tung hi lo ding. I lawm ngaihte zaw zusai khawng om mah taleh tua teng khempeuh sangin ah Pasian it zaw na hi ciang nang biakinn a tung hi zaw ding. Ei pawlkhat pen bang ci, i utna lem lo i ciangah biakinn ah tung kik. Ka khua bang om hiam cih leh, ko zang lai hi in ah, a nawl ah biakinn tawh kinai khat ah, biakinn khangah zusai khat om ahi ve. A mi bel gen kei ni in ah, khuapihte in thei kha in cin. Tua zusai pen khatvei, a mi zong gen kei ni in ah, Sabbath ni khat kikhawm ding a pai. Amah pen kikhawm ding a pai hi lo. Tua zusai kizuakna zu ne ding a, amah tua ni pen a hun zang ding a pai hi ve. A hang tua ni pen tua takah zu ne bei ta. Tua ciah a tawpna amah biakinn na tung e. Ka cin om a khat veivei pen i deihtelnate zong pen a sia lam hi in ah, a sia lam a lem loh cianga Pasian lam a leh pai kik pawlkhat om hi cianga maw. Tua pen Pasian deihna hi lo. Pasian deihna pen bang ci, i lungsim khempeuh tawh amah it ding, amah bia ding. Tua pen Pasian deihna hi in ah, a nihna, midangte itna pen Pasian it kikna hi ci. Midang it theih peuhmah kei le bel Pasian it ing na cihcih hang, Sabbath ni kikhop kak a pong hang mate. Mi mawhna khong i maisak zawh het kei le bel a zuaupi ci mawk a ve ka Pasian in ah. Johan masa a lian 4na sung en leu cin, Pasian in a ki-itna ahih manin ah Pasian a it mite in ah a mipihte it ding hi. A muh theih a mipihte a it lote in ah Pasian it in ci kei hen, tua pen a zuaupi hi ci, kineihna hi ziau lel. Tua hi ciangah midang khong it theih kei a, mi khong tawh kilem mel kei lang mumu le bel, no. Na Pasian itna pen bang a hang khat om hi ding. Na lungsim takte Pasian a it hi nai lo ding. Tua ciah Pasian itna pen bang ci, i lungsim khempeuh tawh it ding. I lah theihna pen bang ci, midangte itna tawh Pasian itna lak ding. Guai, tua tawh kisai a gen nuam i om dia? Wednesday ni thupi pen in a tua pai nuam pen hi cianga maw. Gen vo guai, Pasian itna pen koi dan a lak thei lai ding hiam? Midangte itna bek maw, ahih kei leh bang khawng tawh lak thei lai ding tam? A dangdang bel thu khat hi in cin, a hiang, a thupi mahmah in ah bang hiam cih leh deihtelna e maw, deihtelna. Bang hiam cih leh, i kihtak man hi lo, mate, amah i Pasian pen itna hi cih i tel a, tua i deihtel ngiatna tawh i it kikna pen hi maw. I Pasian in ah na khempeuh bawl in ah, mihing zong hong bawl in ah, a taktak a a vanglian mahmah pa hi a, tua in ah ei pen hong it un, ken hong it ka hih teh hong it in ci ziau le zong ahi thei pen, a deihtelna tawh ki-itsak e. Tua deihtelna in ah ama a itna taktak a lahna ahih manin ah nang le kei zong, a poimawh mahmah khat ah mate, deihtelna hi cih maw, tua ken hong behlap nuam ing ei. Hi mai guai, deihtelna pen aana tawh it ten Pasian deih lo in ah, nang i telna tungtawn ah Pasian pen it ding hi ci-a na telna tungtawn na itna pen Pasian lungdam e. Hi leh i tate zong in ah guai, aana tawh ki-itsak ding in ah, ken na kong pia ve, bang hang na ka thumang lo cih khawng sang mate. I thumang lo hang en pia lel ding, itna lakkhia ding. Pasian a zong tua hi ve. Tua ciang bang ci a tawpna, taten zong, aw ka nu, ni zah ta ka thu ka man lo, hong it veve, nang pia veve. It kik ning ei. Tua Pasian deihna hi ve. Na piak man a it ding hi lo. Aman ama i lungsim pan a telna tawh ka nu pen it ding, ka pa pen it ding hi. Tua hi ciangah Johan masa lian 4 neu 19na sungah, because he first loved us, aman hong it masa ahih maninah en amah it thei hi hang. Tua hi ciangah Pasian i itna sung pen guai, Pasian hong it masa hi zen ei, i hamphat dan. Tua hi ciang Pasian hong it masa kei leh en amah it thei tuan lo ding. Tua hi ciang aman hong it masa hi ciang en amah it thei maw. Hinah tua hi ciangin a bang ci, hih Pasian itna pen i teelna tungtawn hi. Pasian in a nang zang ngei lo. Joshua a lian 24 neu 15na sung bang ci, Joshua inah, hei no Israel mite, kidawm dih vo. Tutan Pasian no hong ompih a, bang hanginah no Pasian taisansan nei uh hiam? Bang hang midangte biabia nei uh hiam? Gungal khat a om Amon mite na Pasian dingah na teel uh leh tuate teel unla ama na sem un. Ahi zongin kei le ka innkuante na bang ci, Topa na ka sem ding hi, Topa ka teel ding uh hi cinah mite tungah Joshua inah teel theihna pia e. I mai-ah sia le pha khen theihna om. Thuhilhkikna a lian 30 a neu 15 le 19na en lehang bang ci hiam cih leh, Israelte kiangah Pasian in bang ci, na teel ding un nuntakna le hoihna, sihna le siatna ka koih hi. Tua ahih maninah bang ci, Pasian i deihna pen nuntakna teel zaw un. Pasian in bel a sia zong hong gen mah ei. A siate zong pen guai Pasian geelna hi kei ci thei dia. Lai Siangtho mun khatah bel a sia pha khempeuh Pasian i geelna, Pasian deihna bang piang hi ci. Tua pen i sang thei leuleu tam? A sia pha khempeuh Pasian inah a sehsa ahih kei leh den a gen mah banginah a teel, aman tua dana a ngaihsutsa ahih ciangah tua pen aman tua tawh piangsak lel hi. A sia pha Pasian i deihna bangah piang hi ci. Tua pen i sang thei tam guai? Tua dan hi leh pen a sia zong pen Pasian i phal dan suak e, Pasian i lungkim dan, Pasian in a hoih a sak dan suak mai e. Pasian deih dan tawh kibang pian. Tua hi takteh hih a sia pha pen Pasian deihna a dan a piang hi cih kammal pen tua Lai Siangtho mun pen en koi dan inah i proof thei kik tam? Siate zonginah, U Muansangte zonginah a guai i dawn om i om dia. A sia pha Pasian i deihna mah hiam? Den a i cih dan ah Pasian inah a sia i teel ding cikmah hun ah hong deihsak ngei lo hi. Ahi hang singgah na nek leh na si ding hi. Tua pen ama i gen ahih maninah i nek leh si takpi, mawhna sungah lut i ciangah bang ci, mawhna daman than i tuak kul. Ka sang kah lai inah Sia Joshua Mangpi inah sang naupangte kiangah nai na lap kei uh leh dan hong pia ding. Ama deihna pen nai lap ding, bangmah dan piak kul lo ding, sang lap ding, lauhuai tak sin thei ding. Tua pen ama deihna hi ve. Ahi hang a lap kei zenzen leh ama geelna ahi lo, a thuak ding uh, a muhkhol ding aman genkhol. Tua hi ciang pawlkhatte nai lap lo hi ciangah dan pia a na sem kha. A geel masak pen bang ci, dan piak ding hi lo zaw inah a sang naupangte hun man dingin lauhuai tak sin thei ding. Tua pen ka siapa uh geelna. Ahi hang ama geelna banginah sang naupangten zui lo ahih manin Pasian inah na tua ci uh leh, siapa inah hun na lap kei uh leh na na sem ding uh hi. Tua pen ahi kul ta e. Tua pen Pasian i cihsa mah a pai kul ta, Pasian gensa ahih ciangah. Ahi na tua mah bangin a nuntakna sungah zong pen Pasian inah a hoih teel un, na teel kei uh leh na tua ci ding uh hi. Na maivuah sihna, siatna, hoihna, phatna ka koih hi. A hoih nuntakna teel zaw un. Tua pen Pasian hong deihsak hi na, Pasian inah a sia pen teel un ci, teel un ci a cikmah na aman pen thang pe ngei lo. I telsiam dia guai. Tua manin Pasian inah i teel theihna zong pen a hoih teel un ci inah hong gen hi cih tua. Tuesday ni-ah tua tawh khup ni inah a gen nuam i om lai tam maw guai? Wednesday ni-ah thupi mahmah pai direct ta hang ei. I tawpna lam hi ta maw? Ok, Wednesday ni-ah pai ni inah, Wednesday ni pen bang ci, Pasian hong deihsakna le a lunggulhna hi leuleu ta hi ve. Den a i gen teng pen tu inah telkheh mang dih ta. Pasian i hong deihsakna le a lunggulhna. Pasian hong deihsakna pen bang hiam? Ama lunggulhna pen bang hiam? Hi inah Efesa lian 1 a neu 9 pan 11na sungah sim dih lehang bang ci hiam cih leh, Pasian in ama geelsa bangin semin Jesu tungtawnin hong hilh hi. Na khempeuh Pasian ngaihsutna le a geelsa bangin a piang ahi hi. Guai, hih tengah tu inah predestine i cih sehkholhna tawh kisai. Pasian in na khempeuh sehsa hi. Pasian in a sehsa bangin na sem hi ci ta hi tu inah. Hih Lai Siangtho munpi pen ahi ve. Hih predestination a umte hi hong proof napi pen uh. Pasian in ah na khempeuh a sehkholhsa ahih manin nang bangmah teel thei nawn lo hi teh. Nang i teel theihna om nawn lo hi. Pasian sehsa banga a piang hi ci-in ah hih pen hong nak lim mahmah maw in ah. Hih Efesa lian 1na sunga Pasian sehkholhsa predestine cih tawh kisai guai a gen cian nuam i om dia? Dena i gen teng mah a lumlet kik hi-in ah a kician zaw-in a gen nuam i om tam? Pasian hong sehsa ci ngiat mawk hi ven. Dena i gen, misi tak ciangin ah Pasian hong sehsa hi, Pasian hong laitansa hi cihte pawl mah a man hi lo ding hiam cihte pawl hong pai kik lo ding maw guai. Pasian hong sehsa ci ve Lai Siangtho sungah. A Manglai zong predestine ci-in ah hong sehsa, sehsa mah, sehkholhsa mah dan a gen. Tua tawh kisai a kum nuam i om dia? Kei idea khat ah bang om hiam cih leh, mawhna hong om theihna pen ahi zongin ah, deihtel theihna ci ahi zongin ah, hih pen leitung pan a hong kipan tawm hi lo-in ah, vantung, leitung, vantung, leitung, vantung a piansak hi zaw, leitung a piansak ma-in ah Pasian le Satan a kido khin. Tua pan en ni ci lehang, mihing a kici piang nai lo. Vantung mi bekbek te kikholhna munah Satan in na sem. Tua Satan nasemna pan mawhna om. Tua mawhna omna panin ah hih leitungah zong mawhna om suk ahih manin ah, hih bang mawhna pen ei deihtel theihna pana hong pai ding a siapha khentel theihna maw? Tua teng pana pen hong kikhen khesuk khin thei hi ci khat maw? Tua gen nopna khat, tangtun kei vengin ah tua ciang khat hong khawlpak ni ei. Bang hang tel vantung pana ama kidona mawhna om khin mawk ahi cia, hih leitungah zong a sia cih pen om lo phamawh hi mawk in ah, tua a sia om khin ahih ciangin a hoih i bawl tawm theih nadingin ah Pasian thu i man lo a phamawh cih khat hong khumpak ning ei. Sehkholhna cih tawh kisai pen kei ung, hih pen thupi sa peuhmah ing in ah, khat in ah a kician takin ah hong phi un la, tua ma in kong behlap nop khat. Tua leh hih sehkholhna cih pen Pasian laitan, Pasian hong sehkholh cih khawng a om takpi mai dia cih khawng hong kei ung ka lungsim om mai e. Bang hang hiam cih leh mawtaw khawng tawh pai va cin ah lampi ah accident in a si ziau cihte khawng. Tua khit takte cycle khawng tawh zong kivung ziau, gin nei lopi a lamgei khawng ah a ding hi dia thu gengen kim lai khawng tuksukin si ziau cih khawng. Khensatna le ngaihsutna om man khol lo ci ni. Hi in tuate pawl khawng Pasian in a sehkholh sai diam, hih dan ding mah hong gelsak hi cih khawng mihing nuntakna sung om ahi ve. Hi in sau bel hong gen kei ning in tawm khat hih sehkholhna a cih tawh kizui in a tawm hong phihsian dingte in ah, i mat theih nading le mipi in i theih nading a tawm khat hong gen nop a. Kei bang 2002 kum mang, ka mang pen khatvei zan a ka mang kitel sitset tu dong a a kitel lai ka lungsim a om den khat om ahi ve. Hi in ah gen bel mipi lak a gen khin hi khol keng in ah, la khum a, la ka khum ding, tuate i na na thei siam, na na zadah kei leu cin hih zah a ka minthan ding, ka la khum ding, hih ka tuah ding khempeuh pen mangman zen kai ve, mangmat kai ve tua pen. 2002 kum pek a mangmat khin. Tu dong a zong ka tuattuatte hih pen hi mawk ve, Pasian sehsa tawh kibang mawk kai ve. Tua ciang a tua i lesson tawh kizui a kong gen nop maw? Hi in a phisian i thu pen thu thuk mahmah sa e. Ciang gen a ken India lam pan in ah ka khui masa penpen zong India lam pan Doctor Dalian i hong sponsor hi in ah, tua pek pan hong kipan ahi ve, India pek pan. Hi in ah a yang tua ka mang pen sagih tui nek pan hong gen ning ci leng sau lo dite hong gen kei ning in. Pasian sehsa tawh kibang ahi ve, tu dong a zong si thei lo ka om ngiat mawk ahi ve. Malaysia hong pai ding in ah, la sa ding in ah, tuate i mi tampi takin ka la phuahte, ka la sakte thei in ah ka minthan hihte khempeuh 2002 kum, 2001 kum a kei in tuan in ah, 2002 kum in mangmat mang khin. Tua dan sehkholhsa. A yang Pasian in hih dong ding pen, hih ciang dong a ka om ding pen Pasian hong sehkholhsa hi mawk ve cih khat i lungsim a om thei e. Hihte koi ci dan hiam cih tua hong behlap nuam ing ei. Ok, dong nuam hiam dia guai. mangbang tawh kisai in lut to ta in, i mangte nangawn zong pen Pasian in a tua ding a musak khawlsak mang, hong sehsak mang hiam cih tawh kisai hi ta hi, gen to vo leh. A gen nuam i om dia? Khat pen, hih leitung pen, hih banga mawhna a om nading le Satan hih leitung a om theih nading pen, Pasian a hih leitungah Satan a sawl mai diam? Aw. Hih leitung pen mawhna hih dan a om theih nading Pasian hih leitungah Satan hong paisak mai diam, tua khat dong nuam nge, tua khat pihsak uh. Thuk thei mahmah tai guai. Khuak kipei kei tai, dong nuam i om dia? Ken dena, Sia Kimpui gen pen hong sim leng ua Lai Siangtho. Hih ei personal vai-a genna hi lo zaw in ah, Efesa lian 1 neu 11 sungah kimu thei maw? Na khempeuh Pasian ngaihsutna le a geelsa bangin a piang hi. A cil pek a kipanin a ngaihsutsa thu tawh kizui-in Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian tate i hih nadingin Pasian mah in a hong sehsa i hi hi cin. Hih sungah a deihna bulpi pen mi khat personal khat ta a, tua hun ciang si ding, tua ci ding cih sehna hi lo zaw in ah, Pasian tawh kipawl theih nading planning, salvation planning khit cianga, Jesu second coming maw hong pai cianga tua sehna maw, tua kipawl theih nading tua geelna, a genna, seh kholhsa ci a genna maw, tua kammal hi zaw hi cih khat maw, hih sungah kitel takin a tua khan gen ning la, a dangte bel a dong nuam a dang om dia? Ya, Pu JK dotna le Pa Cin dotnate thuk thei mahmah hi guai, dong nuam i om dia? Ya, Pa Cin i dotna pen Satan leitung mawhna bawl ding Pasian hong sawl suk mai hiam ci-in ah. Tua bel a dong nuam i om dia guai, sawl mah tam. Kei le, a masa penpen in ah mawhna a bawl masa pen vantung mite hi ven maw, vantung kidona om in ah. Pasian in ah ama i geelna masa pen ah bang hiam cih leh, tua vantung mite in ama na sem ding in ah nuamtaka om ding, tua a geel masakna hi a, himah leh Lucifer le vantung mi seh thum suah seh khat in ah amau deihtelna tungtawn ah Pasian kiang pan paikhia maw. A nihna ah hih vantung le leitung mihingte a bawl lai in ah, maw, a bawl lai in ah Pasian a taktak a si thei lo ding a hong bawl ahi ve. Na khempeuh nuamtaka om ding in ah, mate, sia lo ding in ah, kisia lo ding. A hiang condition khat om in ah, bang hiam cih leh Pasian thu a man uh leh, mate. Tua a man loh ni panin ah, kamsangnu cih bangin ah, pakte hong pulh a, mate, gamsate zong khat le khat kithat in ah, lingte hong po a, tua tungtawn panin ah a consequence a nungzui om leuleu e maw. In a deihtelna. Hi na, hi taka Efesa a lian 1 a neu 9 pan 11na i et ciangin ah bang om hiam, leipian ma 1 a neu 9, mate, tua mah bang, leipian ma peka kiteel a cih pen, tua van le lei a bawl ma a ci kamsangnu maw, tua hihte mite in ah a kihawlkhia vantung mite in ah hong buaisak le bang ci diam a cih ciangah, keiman ka honkhia ding hi, mate, Mangmuhna a lian 13 a neu 8 ah, leitung pian ma kigo tuuno, amah i khapsa tungtawn in ah eite tan ding in ah hong ready hi a, ei mihing khempeuh pen Pasian bawl hi in ah Pasian tate i hi a, mate, ahi hangin ah a phawkte Pasian kiangah ciah in ah, a phawk lote bel a mangthang ding kihi zel e ve maw. Tua tengah hih predestination ah, mate, tua ah pen bang hiam cih leh, tun 1000 om in ah, tua 1000 ah gentehna in tan 4 pan ah a hong tan 5 teng pen amau i laisin ding khempeuh le sia siamahte i laihilh ding pen bang hiam cih leh, a veka ong ding ahi ve, a geelna ahi ve. Ai dia, pawlkhat na kia ding uh a, mate, hih nu kia ding in ah, hih pa kia ding in ah cih tawh a man geel lo. Mi khempeuh a ong ding, tuate tan 7 a nikumte tua dingah a kigel. Ahi hangin ah pawlkhat lai a sim nuam lote na na kia. Tua pen amau mimal, tina i cih mah bangin mimal deihteel hi in ah. Ahi hangin ah Pasian i, tua siate i geelna, syllabus bawlte i geelna pen kum khat sin ding, kahto ding, tua pen a geelna. Tua mah bangin ah mi khempeuh adingin ah hih tawntung nuntakna Pasian in ah hong geelsak khol hi a cih maw. Tua hi leh zai ziau e mate. Ok, i sang siam dia guai, i lungkim dia. Satan bel Pasian in ah leitung mawhna bawl, a mawhna omsak dia bel sawl hi lo maw hi in ah. Ahi hang, Pasian in a tua dan a khak pah zenzen le la bangmah sem thei lo omsak le na i gen dan in a vantung midangte in a Pasian pen itna hi lo in aana tawh a mite man uk hi ci a. Tua dan a thei ding ahih ciang bang ci, ama ding ni tawh mite mi khempeuh in a thuman le thuman lo ci Pasian i itna tel nading a pen aman hih ci khahkhong ahih ciang a tua khahkhongna sungah ei hong kibawl in a Satan pen ei hong pai thei, ei tungah man mawhna hong uk thei mate, tua pen hong khem thei ci ni. Tua hi in a Pasian in a sawl ngei lo. Hi in a tua khit tak ciangin a i phawk ding ah hih tena siapa gen in a Pasian i sehkholhsa ci in a Efesa lian 11, a neu 11na sung na khempeuh Pasian ngaihsutna le a gelsa bangin a piang hi ci in a. A yang hih tawh kisai a Lai Siangtho a context en ding in a a masa lam nen kik le uh cin a lian a neu 4 le 5na bang ci hiam cih leh ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangtho ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung pian ma pek nangawn in a a sehsa ahi hi. Ama sehsa pen bang mawhna bawl ding lo, Pasian tapa suak ding, amah tawh kikholhkhawm ding, nuntak tawntungna ngah ding, a mi siangtho ding a man hong bawl. Ahi hang den a gen dangin a ei deihtelna, mimal deihtelna tungtawn a en a sia lam a teel hi ciah ei pen bang ci a tawpna i teelna tungtawn a kitung ding. Hell pen ei a dia kibawl hi lo i theih ding a maw? Vantungmi a mawh mi ta ding a hell kibawl hi in a Peter sung nen le uh cin. Bang hangin a no ut zenzen uh hiam? Hell cih pen vantungmi a mawh mi ta ding bek hi, no a ding hi lo hi. Pasian no a ding pen bang ci vantungah i nong bawlkholhsak in amah tawh mangkhawm ding. Tua hi ciangah Pasian hong gelna pen leitungah mawh dia zong aman hong bawl, hong gelsak hi lo. Ahi hang en deihtelna tungtawn a ei va mawh. Mate, tua hi ciah i deihtelna ahihna kilatna ci ni in a Pasian i gelna sa hi le pen bang ci paubanna nei lo ding, a mi siangtho dia man leitung pian ma bekin a aman eite hong sehsa hi ci. Tua pen Pasian i hong gelkholhsak sa hi ve. Ahi hang en ama thu mang lo hi ciah bang ci ei teelna tungtawn a ei nungta hi. Den a mang tawh kisaite bang bel khat veivei nuntakna sungah bel Pasian in hong theihsakna ciang om. Ahi hang tuate pen na predestination, na tun nading mun hi nai lo. Na tun nading mun tawh kisai lo hi ciah tuate bel zong man mai thei. Bang ci Lai Siangtho zong mang tawh Pasian a hopih mi om. Zong mang khempeuh zong Pasian kiang pan lo zong hi mai thei. Na lunghimawh semsem le na mangsia semsem ding hi. Aina thuhilhna sungah. Tua hi ciangah pen khat veivei i mangte zong pen a tangtun hun om in a, tua mang Joseph i tangthu bang hi leh amah tua dan a kumpi kiang, kumpi za a tun nading a thong khawng kiat kul phot se hiam? A tawpna bang ci sanggamte kisik ahih ciah man, ei, kisik se kei vo, kitawng kei vo. Hih pen Pasian in a hih hun ding a hong sehsa hi. Pasian in a tua ding a a gel hi ci mawk leuleu. Tua hi ciangah khat veivei i nuntakna sungah hih a kileh bilbial teng pen khat veivei mawhna sung mah a kitual bial hi in a zong a man zong om mai thei ding, zong tua khempeuh Pasian kiang pan hi lo mai thei. Ahi hang tua khempeuh pen mawhna i hangah a guh a piang khempeuh a kithuak kha hi ci khat ken hong khup nuam ing in a sang thei tam bel thei khang maw? Mang tawh kisai bel kicing mahmah hi maw? Ka cih nop ah Pasian hong piak om ding in a, ahi hang khat veivei i tuah khak leh, tuni a i experience pen a zanteh i excite gawpna tungtawn a mate i ngaihsutna tua i khuak a pen khawl nai lo eite tua teng tawh i lauhna i lungdamna zong kizom thei ci mai ni maw? Ei le Pasian kikal zong hi in a mang hoih pen i zat luatte a, a siatte nuam tuan lo hi ei mate. I up luatte a maw? En, ahi hang na nuntakna ka nuntakna Joseph dan a Pasian in a hong gelsak bel zong hong kilang thei ding e maw? Kei le mimal tua den a ka lungsim a om pen bang hiam cih leh mimal ah gentehna Judas Iskariot mate, Judas Iskariot pen hih a story teng a amah pen migilo lusu bu ding a Pasian teelkholhsa, a mangthang ding a Pasian teelkholhsa mi tampi takin a ngaihsun e maw? Ahi hang kamsang nun bang ci hiam cih leh Judas Iskariot pen tua sathau a kinilh laitaka zong pen mizawngte pia leng tua ci ding hi ven a cih mate. A lungsim sungah pen amah huaihamna tawh a na kidim khin lua. A tua teng pen aman pai nuam lo, pai nuam lo in a maw? Bang hiam cih leh hihte koih lel un, amah tua bang tua bang hi ci Jesu in a zong ci in a, aman tua a huaihamna pen pai nuam lo in a tua teng liansak semsem in a, bang ci hiam cih leh kamsang nun a tua Jerusalem a lut ma mate, Jerusalem Jesu a sih ma kal khat laitakin a, a zenzen in a Judas Iskariot pen si leh nungzui 12, tu laitaka i it mahmah nungzui 12, Matthias ama dinmun a kiteel lo ding in a, a zahtak huai mahmah maw, nungzui 12 laka kihel ding hi ci ve. Tun bel amah pen paikhia ci leng maw, a tawpna a action hang ahi ve. Ka cihnopna tua ma teng pen Pasian in a nang pen tua bang ding ci a teelkhol het lo, amah i deihtelna tunga tungtawna lam pia le maw. Tua manin a nang le kei zong pen i deihtelna hi in a, sian laitan hi i cih ahi zongin ah, khat veivei te kei ka tua ci Pasian in ah hong gawtna hi ci a, a negative lama i ngaihsut loh ding e maw. Mi khempeuh a dingin ah gupkhiatna lampi khempeuh zong ei a dingin ah hong kihong hi ci maw. Lungsim positive takin ah i lak siam ding tua thupi sang hi. Khat a tom kim cing ziau khat ah, sehsa hi lo in Pasian in na khempeuh thei maw, thei in a theihna a gen ci leng a kicing ziau tam. Bang hang ci leh Pasian i ama i power nunga ka gen thei, ka gen sa dan a omnipotent, omnipresent, omniscience hi in ah, na khempeuh Pasian in a patna pan tawpna dong thei hi in, a tua teng pen khat vei ciang tun ei bang hi leh hun nunung a dia kamsang nu tungtawn pan en thu kithei maw, tua dan mah Pasian in na khempeuh sehsa hi lo in tua siapa genna hong confirm to hi ning in ah, a tom kim cing ziau in ah, sehsa hi lo in ah tua pen Pasian in ah hong hilhna om thei maw, tua khat hi leh a kitel baih tam cih khat maw. Kicing kawm ei mate guai, Pasian in ah na khempeuh thei khol ahih ciangin, dena Judah Iskariot te zong bang ci, leitung pian ma pek a a mangthang ding pa ci lai ahi ve maw. Tua dan ngaihsun lehang, a leitung pian ma pek a zong tua dan mah a kigelkhol sa bang kei Pasian in ah, ahi hang aman a gelkhol hi lo in ah, thei khol ahih ciang tua theih kholna tungtawn aman hong gen kik hi zaw. Khat i telsiam ding mate. Pasian na khempeuh thei ven guai. En zong mihingte ngaihsutna tuna i kithuahpihpihte, koici pau ding, koici den ding, koici hih pa na hong koici bawl nuam hiam cih pen kithei lel e, siang gen mahmah le i kithuahpihte. Tua ahih ciang Pasian pen bawlpa ahih ciang aman na khempeuh thei ciangin, tua khempeuh Lai Siangtho sungah hong genkhol. Tua tungtawn a nang le kei in ah hamphatna i ngah ding Pasian genna hi leuleu zen ahi ve maw. I telsiam dia guai, i sangsiam tam mate. Tua ahih manin ah Pasian in ah dena siatnate khawng a piangsak Pasian na khempeuh phal hi cihte pawl pen bang ci, amah in ah ama deihna hi lo in ah bang ci, mawhna tungtawn i teel ahih ciangin bang ci, aman phal hong tuaksak lel, tua tungtawn a bang ci, ama itna pen aman hong phawksak kik, a hehpihna amah hong kicingsak veve. Pasian in ah siatna i tuah ding zong phal mah hi, ama deihna hi kei. I teelna tungtawn hong phal lel mah. Ahi hang tua tungtawn bang ci, aman a hoih lam hong bawlsak den, bawlsak den. Tua pen Pasian ahihna. Mihingte tawh kibat lohna. Mihingte pen bang ci, i deih bang gamta kei leh, aw, note bam sawk o, kinusiat mang ta. A Pasian a pen bang ci, hong phal lel ahi hang amah i phawk kik theih laisia, i kileh kinop laisia pen bang ci, amah in ah eite hong itna pen bei tuan lo cih. Tua pen Pasian in ah siatna i tuah ding zong phal, tua pen ama deihna hi lo. Ama deihna pen siatna tuak lo ding, nuntakna teel ding, ama deihna maw. Ok, tawpna Thursday ni-ah leitung ka zo hi ci-in ah, hih khempeuh ngaihsun kik lehang pen bang ci, nungzuite zong pen Topa Jesu a sih ma ding a lau lo kei, Topa nang nusia lecin ci. Topa Jesu in bang ci, lunghimawh kei un, ken ah leitung ka zo khin hi. Tua ahih manin ah lungkham ngaihsut kei un, haksatna na thuak ding uh a, lungkhamna na thuak ding uh ahi zongin ah, kei in ah hih leitung zo khin ka hih manin ah, kei tawh hong kipawl peuh le uh cin, ken note kong zawhpih ding hi. Tua pen Topa hong kamciam e, tawpna maw, hoih cih ta hoih. Hih Topa hong kamciam hi in ah. Tua ahih manin ah Paul in bang ci hiam cih leh, Rom a lian 5 neu 3-na pan a sim le uh cin, haksatna i thuak laitak nangawn ah i lungdam thei veve hi. Bang hang hiam cih leh tua haksatna in ah bang ci, thuak zawhna hong piangsak a, tua thuak zawhna in ah Pasian pahtakna hong ngahsak hi. Pasian pahtakna in ah lametna lianpi hong neisak hi. Tua ciang Paul in ah bang ci, thong sungah om, kol kibulh, lai zong at thei nawn lo. A lai-ah na en le uh cin, Titu ka atsak hi ci zen ahi ve, Titu atsak. Aman at thei nawn lo, amah lungdam veve. Thong sung om laitak nangawn in ah bang ci, hih pa in ah 160 vei val bang aman lungdam un, lungdam un ci-in na gen veve. Hih pa in ah dena i patna laisak, a sia a pha tuah ding pen en, tuate pel thei khang i tuah ding mah hi. Ahi zongin ah ka uppa ka thei hi ci-a aman pen a uppa na thei gige. A uppa in ah leitung na khempeuh zo ahih ciangin, tua pa in ah kei hong zawhpih ding ci upna nei ci-a aman ah bang ci, a sia pha tuah ding kei buai keng, tuate i tuah ding mah hi. Ahi zongin ah ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi. Tua ahih manin ah tua a lai-at pa in ah thong sung om laitak nangawn in ah lungdam un ci-in ah hong vaikhak veve hi. Tua ahih manin ah i Topa in ah leitung zo khin ahih manin, hih leitunga sihna, lungkhamna, dahnate zongin ah eite in ah i lau ding hi lo a, tuate sungah Topa in ah lametna thak hong guan thei lai hi. Aman ah eite tungah vangliatna nei thei lai hi cih tuni-in ah tua teng ken hong khup ning in, a tawpna gen nuam khawng i om lai tam maw, kam khat kam nih, naupangte hong pai nai kei in ah. I om nuam dia guai, Pasian siakhawlna tawh ahi zongin ah, tua lesson tawpna Thursday ni ahi zongin, thukhupna khawng a gen nuam i om dia. Hih a masa pen ah, Thursday masa pen ah, tua i gen sa dan mah banga, na khempeuh pen Pasian deihna bangin a piang lo om lo hi kici den kei mah de. A yang hih a masa lian ah, a laigual masa pen ah sim leng, na khempeuh in Pasian deih bangin piang hi leh siatna om lo ding hi maw. Leitung in itna le kilemna tawh kidim ding hi. Hih mun kicing mahmah mate, itna, Pasian i deihna bang bek a piang ding hi leh itna tawh kidim den ding, siatna om ngiat lo ding. Ahi hang Pasian i deihna banga a pian loh zia, mawhna hong lut khit ciang a pian loh zia. Khatvei ciang i kilungkim theih nadingin ah khat i kihehnepna khat maw, tua khat Pasian i deih banga piang hi, Pasian theih lo a bangmah piang kei kici thei in, ahi hang Pasian i deih banga piang hi leh, bangci dia, kicinna tawh kidim, itna tawh kidim ngiat ding ahihna hih lai-ah lesson in kician taka hong gen suk maw, tua confirm-na cih khat. Tua Wednesday ni a mate, God's ideal and remedial worlds cihna. Remedial worlds a cihte i dam nading hong deihna ci mai ni maw, Pasian geelna le i dam nading hong deihna. Hih dana i ngaihsut ciangin ah bang om hiam cih leh tua ama i hong geel kholhsakna pen ei a dingah a hoih bekbek ahi ve maw. Gentehna thukham 10 pen a lang ette a dinga van gik mahmah in, ahi hanga Pasian i itna i ngaihsutte thupi e mate, ahi na. Sia Thleng a in ah lang ngaihsut kik leng mate, angkawm kei in a cih pen angkawm in ci in ah lang ngaihsut kik leng, nisim ah angkawm sawm leng baih mawk diam a cih dan a mate, that kei in ci in ah thah sawm den leng baih mawk diam. Pasian ei a dingah hong geelsak e maw. Bible study ka piakna zong sa siang le siang lo bang i nek pah hang kilamdang kei, ahi na. Ahi hang tua teng pen scientific studies in ah en leng pen sa siang lo teng maw, cidam nading a na hoih lo gige hi. Voksa khawng siavuanten ne, na tha om lo lua, ne in ci peuhmah lo. Ngasa a zong pen sa siang lo i cih mate, a lip nei lo i cihte pen tui a nuai a, a nin teng a ne ite ama thau e. Pudu a va pai vo, ngagulte khawng a tu a thau a sunga dim phitphet, a thau pen cidam nading a hoih lo. Ei a dingah a hoih lo na na hi zel maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah ei a dingin ah i dam nading hong geelsakna hi. Hong teelkholhna, hong geelkholhsakna khempeuh zong ei a dingin ah i dam nading hi ci maw. Tua i lak ding thupi sa ing ei. Lungdam ei le, dena hih CAT doctrine i cih mate, tua theology hong paina pen gen ka cih mangngilh vat a thupi penpen hi na. Tua hong paina pen hih evangelical mate, tua tei founder pa John Calvin pana hong pai hi na. John Calvin in ah Pasian in ah na khempeuh a sisa ding, a si a, a tawntung nuntakna ngah ding le hell khua sung a tung ding pen a sehkholh sa ahih manin ah mihingte in ah bangbang a nungta zongin ah nang i teel theih om lo ahih manin ah note bang nungta in, tua upna pana hong pai ciangah tua pen tu dong hong kizom suak in ah ei Catholic pana a ka Protestant ten mate, tua dana upna tuamtuam, doctrine tuamtuam hong kai ciangah tua ama i doctrine pen ki-uppih lo, kisanpih lo. Pasian in ah tawntung nuntakna ngah ding le hell a tung ding a na kuamah pen sehkholh sa mimal in a nei lo hi ci mate, tua upna pan hong pai manin ah tua i telkhialh lo ding ci ken, tua Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci hong gen nuam ei, lungdam ei le. Ei hunte chairman te ap ding ka cih leh keimah chairman dan hi ing. Tuna naupangte hong paito un la, Pasian min phatna lasakna hong nei to ziahziah vo le. Hello, hello. Tuni zingsang hun ah i hunte a picin theih nadingin ah hong kihel mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam hong ko nuam ung. Damai zat thei leh mai ah mai hun sehna hong zasak nuam ing. Mai kaltak ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Pa Piang Ta hi ding a, Mission News genna hong neihsak dingin ah Pa Tuangpi hi in ah, Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu Huai Tawng in ah muvat keng in ah, innkuanpihte in na na gensak un la. Chairman, lesson hong makaihsak dingin Sia Mang Pu tua teng hi in cin. A lem lo ngeungau hun ngah lo ding le dam lo ngap lo i om khak a leh a manlang thei pen in ah tang sangsang tungah na zasak un ci-in ah hong theisak pha ing. Tu-in ah hun awng le hunte a ban a zomto hi ni.